بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Суратул Бакъаралда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго жинцайила малаикзабаздехун: гьаб ракьалда тӀад халифалъун чи вижине вугин. Нилъеда ракӀалде ккола гьаб дуниял бугин, гьаб ракь бугин, нилъер эмен Адам аварагасдаса, гӀалайгьиссалам, байбихьун, тӀокӀав чи гьанив жанив вукӀинчӀин, нилъго бетӀергьанал нилъ жанир ругьунаб жойин. Гуро, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, вижинегӀанги миллион сонал рана гьаб ракьалъ. Гьелда цебеккунги гьаб ракьалда тӀад рукӀана яшав гьабун, гӀумру гьабун, жундул, шветӀаби, дозул улка букӀана гьаб ракь. 50 000 сонаца жаниб, цинги жедеца гӀумру гьабурал. Гьез байбихьула цинги ракьалда тӀад гӀемер аза-азар батӀаял мунагьал, гӀасилъаби, фитнаби гьаризе ракьалда. Гьезда гъорлъго гӀибадат-тӀагӀат гьабун, Аллагьасе мутӀигӀлъун, Аллагьасул амруялда нахъбилълъун, цинги машгьурлъана гьаб жундузул эбеллъунго бугеб Иблис. Гьеб Аллагьас цинги ракьалдаса гьеб фитна жидеца гьабула ругел, чӀвай-хъвайги гьабула бугеб дол шветӀабазда гъорлъа эхеде борхизабуна ГӀаззаз абун цӀарги кьун, тӀадегӀанги гьабун, зобалазде бачана. Добе щвараб мехалъги, гьаниса ракьалдаса бачӀараб букӀиналъ, доб малаикзабазда гъорлъеги бачун, добаги цинги доб Иблисалъе кӀодо гьабун, тӀадегӀан гьабун, къимат-къадру бугеблъун гьабун, Аллагьасде гьарараб дугӀа къабулаблъун, дугӀаялъе жаваб гьабулеблъун гьабун, гьагъадинан кӀодо гьабуна. Гьел жундул, гьел Иблис, шветӀаби гьел рукӀана жедер рижин инсанасул гӀадинан ракьалдаса бижараб гуреб, гьезул чурхдул рукӀана цӀаялъул, рижин гьезул букӀана цӀаялъул, цӀадудасан бижараб букӀана гьеб. Гьанже цӀидасанги халкъалда гьоркь ракьалда халифалъун гӀадамаца гӀумру гьабизе Аллагьасул бокьараб мехалъ Аллагьасе. Аллагьас цинги абуна малаикзабазе доб аят, нилъеца цӀалараб, жинде бокьун бугин ракьалда тӀад халифалъун чи тезе. ЦӀидахъанги гӀадамаца доба гӀумру гьабизе. Гьанже Аллагьу ТагӀалаяс додин абураб мехалъ, малаикзабаца Аллагьасдехун гӀарз бахъун кӀалъана, хӀикмат цӀехана. Доз абуна Аллагьасдехун, доб аяталъул хадусеб: «قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك». Дуцайила, БетӀергьан Аллагь, ракьалда тӀад гьабизейищила бугеб, вижинейищила бугеб махлукъат цӀидахъсанги, жедеца пасалъиги гьабизе бугеб, жедеца биялги гӀодоре тӀезе ругеб, дов цере рукӀараца гьабураб жоги бихьун, доз дуе гьабураб гӀасилъи, доз гьабураб мунагьал, доз гьабураб пасалъиги бихьун, жигиги дуца цогиги додинанго махлукъатищила ракьалда бижине бугеб. Жалги рукӀагойила малаикзабаца, дуе даим гӀибадат гьабулел, тасбихӀ гьабулел, рецц гьабулел, мун вацӀцӀад гьавулел. Гьединги рукӀаго. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «قال إني أعلم ما لا تعلمون», дида лъалила нужеда лъалареб жо. Нужеда лъалеб жо дагьаб жо бугин. Аллагьас вижана Адам гӀалайгьиссалам, досул вижинги букӀана ракьалдасан босун, бутӀабигун, ракьалъулги, гьаваги, лъим, цӀа, гьаб ункъабго жо босун гьалдаса данде гьавуна Аллагьу ТагӀалаяс Адам авараг, гӀалайгьиссалам. Вижинги досу Аллагьас доб ракьалда букӀинчӀо, ракьалдасаги босун къварагӀелгун, гьагъаб ракьги доб кинабго жо зобалазда тӀадвижана Адам, гӀалайгьиссалам. Аллагьу ТагӀалаяс вижинеги вижун, рухӀги пун, рухӀги лъун, гьебмехалъ чӀезе гьавуна малаикзабазда цеве. Малаикзабазда цеве дов чӀезеги гьавун, ТӀадегӀанав Аллагьас досие кьуна гьаб дуниял бижаралдаса ахиралде щвезегӀан бугебщинаб жоялъул гӀелму, лъай, бажари, махщел, кинабго жо кьуна ТӀадегӀанав Аллагьас Адам гӀалайгьиссаламасе. Дов малаикзабазда цебе цӀехезеги цӀехана Аллагьу ТагӀалаяс досде щибаб жо. Малаикзабазда бичӀчӀинеги бичӀчӀана досухъе гӀелму жедедаса цӀикӀкӀун букӀин. Аллагьас досие доб кинабго жо кьун букӀинги бичӀчӀана малаикзабазда. ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазе абизеги абуна цинги: «وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا». Нужеца малаикзабаде амру гьабула сужда гьабе Адам аварагасе, гӀалайгьиссалам. Доб бихьун Аллагьас досие кьураб тӀокӀлъигун малаикзабаца сужда гьабуна Адам аварагасе, гӀалайгьиссалам. Малаикзабигун цадахълъида доб Иблис букӀараб, дозулъги кӀодо Аллагьасги гьабун. Гьоркьоса бахъун кӀанцӀана Иблис. ГьабичӀо, Къуръаналда Аллагьас абуна, дос сужда доз гьабунила, إلا إبليس, Иблисалъ хутӀун. Долъ щиб абураб? أبى واستكبر. Долъ нахъ чӀвана. Долъ къабул гьабичӀо, мутӀигӀлъичӀо, чӀухӀана, чӀухӀи бихьизабуна. Адам аварагасдехун хӀасад гьабуна долъ. Аллагьасе доб мутӀигӀлъунгутӀи гьагъаб жоялде абуна кибру, чӀухӀила, гьагъабасан баккана доб чӀухӀиги. Щай доб Иблисалъе бигьа букӀинчӀо ракьалдаса вижарав Адамие мутӀигӀлъизе? Долъ абуна, живги бугин ракьалда букӀараб, гӀемераб гӀакъуба-гӀазабги бихьараб, цинги чанго соналъ Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀатги гьабураб, жиндир лъайги, бажариги, даражаги жиндир, цинги жинцаго тӀалаб гьабун, жиндирго гъииналдалъун щвараб бугила жинде. Адам аварагасе вижингун Аллагьас кьураб бугила, гьелцинги жиб хирияб бугила. Жиб бижинеги бижине цӀаялдасан бижараб бугила. Адам ракьалдасан вижарав вугин. Цинги гьединлъидал кигӀан Аллагьас гӀелму кьун кӀодо гьавуниги, Адам гӀалайгьиссалам Иблис гьалда жоголъун вихьичӀо. КӀвечӀо долда досие мутӀигӀлъизе. ГӀемер къо бихьараб жиб бугин. Гьаб щванщинаб даражаги жинцаго тӀалаб гьабураб бугин. Доб жиндего кьураб даражаги Аллагьасул рахъалъан букӀин бихьизе кӀвечӀо доб Иблисалда. Гьебмехалъ чӀухӀана, хӀасад гьабуна, цинги къосинеги къосана, Аллагьас рахӀматалдаса бачахъизеги бачахъана. Додинаб даражалда букӀун, додинаб Аллагьас тӀадегӀан гьабун букӀараб. Дол малаикзабаца щибха гьабураб? Малаикзабаца доб кинабго жо бихьараб мехалъ, доз жедеца Аллагьасдехун гӀарз бахъун кӀалъаялдаса тавбу гьабуна доз. Доз загьир гьабуна Аллагьасде. قالوا, доз абуна: «سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم». Доз загьир гьабуна, мукӀурлъана Аллагьасе: «БетӀергьан Аллагь, нижеда лъалеб жо буго лъай дуца кьурагӀансеб къадаралъ. Жедер лъаялъул гӀурхъи буго, дуца хас гьабун кьураб лъай тӀадегӀанаб буго». Цинги Адамие лъай кьун букӀин, тӀокӀлъи кьун букӀин мукӀурлъана. Гьедина абуна цинги доз Аллагьасдехун. Гьаб нилъеца бицараб жо, хириял диналъул вацал, гьаб Адам аварагасдасан, гӀалайгьиссалам, бачӀараб гьаб вакъигӀат, гьаб лъугьа-бахъин щивав инсанасе дарслъун гӀезе ккола. Аллагьас Къуръаналда жаниб байбихьаралдаса ахиралде щвезегӀан буго гӀемерал къисаби, хас гьабун Бану Исраилазул рехсола. Щайдал жакъа нилъее мисаллъун букӀине. Кин доз гьабураб, Аллагьас кин дозде абун букӀараб, гьаз кин гьабураб. Гьабугеян абураб жо кин доз гьабураб, гьабейилан абураб, кин гьабичӀун тараб, жидер аварагасе дов кин данде рахъарал, жиндир заманалда рукӀарав аварагасе дов мутӀигӀлъунгутӀи, кинабго жо гӀемераб жо рехсана, доб гьабиялдалъун Аллагьас дозда щиб гӀакъуба-гӀазаб дуниялалдаго бихьизабураб гӀемерал къисаби руго Къуръаналда жаниб. Цинги гьаб мисалги кутакалда щивав чияс нилъее борцине, цинги бичӀчӀине рекъараб буго. Инсанас жинцаго лъазабулеб гӀелму, кверзул махщел, бажари, кинабниги жо букӀуна, кигӀан дуц цӀаланиги, цо пуланаб даражаялде, цо пуланаб къадаралде щвараб мехалъ доб чӀола. Школаги лъугӀана чиясул, колледжги лъугӀана, институтги, университетги лъугӀана, докторлъунги вахъана. Ана киве кӀварав аниги цо пуланаб бакӀалда чӀола досул. Амма Аллагьу ТагӀалаяс цо чиясе кьураб жо додасаги тӀаде уна. Аллагьас хас гьабун, кьеялъулъ бугеб, гӀадамазда лъалареб жиндирго гӀелму букӀиналъ, доб кьеялъулъ маслахӀат букӀиналъ кьураб тӀаде уна. Гьединлъидал цинги цо чиясе Аллагьас мисалалъе цо тӀокӀлъи кьунани, яги цоги чиясул гьечӀеб гӀелмуялъулъ цебетӀей кьунани, ялъуни цоги кверзул махщел чиясухъго гьечӀеб доб кьунани, цинги бажари кьун, боцӀи-мал кьун Аллагьас цо чиясе цӀикӀкӀун лъаялъул рахъалъ кьунани, гьеб жо букӀуна нилъеда бичӀчӀине кколеб жо Аллагьасул рахъалъан букӀин. Щивав чи бусурманчиясул ракӀчӀараб букӀуна кинабниги лъугьа-бахъунеб жо букӀа дуниялалда, гӀадамасе щолеб букӀа, гӀадамас гьабулеб кинабниги жо Аллагьасул къадар букӀин, Аллагьасе бокьун гурого, дун лъикӀавлъун дида щибниги жо гьабизе кӀолареблъи. Гьеб буго нилъер бусурманчиясул, муъминав чиясул ракӀ жинда чӀун букӀине кколеб жо. Цинги гьаб бакӀалги буго инсан гӀемер къосине рес бугеб бакӀ. Гьаб иблис къосараб гӀадинан. Цинги дун дудаса гӀемер гӀумру бихьарав вугин. Цоги чиясе Аллагьас кьураб бажариялда, лъаялда тӀадкӀалъай гьабунани, цинги дуца чакаргӀан гӀемер цӀан ккварав чи вугин дун, гӀемер жо бихьарав вугин, гӀемер цӀаларав вуго, гӀемер гӀакъуба-гӀазаб бихьарав вуго, дуда бихьичӀеб жо бихьарав вугила абун, гьагъаб жоялъ инсан вачуна къосиналде. Доб Аллагьас дов чиясе кьураб жо, доб Аллагьасул рахъалъан букӀин бичӀчӀинчӀонаха, доб иблис къосараб гӀадинан. Адам гӀалайгьиссалам вукӀана Аллагьас жинде кьураб доб даражаги, лъайги, кинабниги жоялъе Аллагьасе шукру гьабун, нечон Аллагьу ТагӀаладаса эхеде бетӀер борхизе кӀоларогун. Аллагьасе даим шукру гьабула. Гьагъадинан Аллагьасе шукру гьабун, Аллагьасухъа нечон, доб щвараб жоги Аллагьасул рахъалъан букӀин бичӀчӀиналъ, гьебмехалъ Аллагьас тӀамуна дов малаикзаби Адамие къулизе, гӀалайгьиссалам. Аллагьас кьуралде, Аллагьас кьураб бугин абизе кӀвечӀолъиялъ, долде данде бахъиналъ, Аллагьасул амру теялъ, гьеб жоялъ бачана цинги иблис къосиналде, жинца гьабураб гӀамал жинцаго гьабураблъун бихьун, жиндасанго бихьун щибаб пиша гӀамал, жиндирго тӀокӀлъи бихьун, цинги жинцаго бахъараб гъийин бугин гьабила бихьун, жиб лъикӀаб букӀиналъ бахараб букӀанин жиб добе тӀадейила абун, гьеле гьеб жоялъ бачана иблис цинги къосиналде. Аллагьу ТагӀалас бихьизабуна мисалалдалъун, доздаги, дозда хадув вачӀанщинав чиясеги мисаллъун бачӀана Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, гьединго дов Аллагьас вижинеги вижун, кинабниги гӀелму досе кьезе рес букӀинги, цинги гьединго Аллагьас нилъее мисаллъун бачӀана гьабураб лъимадуеги Аллагьасе гӀелму кьезе рес букӀин, цоги чиясе кьечӀеб. ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, гьавураб мехалъ, эменги гьечӀогун, Аллагьас дов гьавураб хӀикмат додинаб Аллагьасул букӀун. ГӀадамазда лъалареб балъгояб хӀикмат жаниб букӀун. ГӀадаталда бихьинчиги чӀужугӀаданги данделъун гурони инсан вижунарев Аллагьас доб эбелалъул Марямил ургьив вижинавуна ГӀиса гӀалайгьиссалам, щивниги бихьинчи аскӀовеги къачӀогун. Дов ГӀиса гӀалайгьиссалам гьавураб мехалъ, Марямида кутакалда къочӀана, захӀмалъана долъие гӀагарлъиялда кин бичӀчӀинабли, гӀагарлъиялъе кин бицинеб. Аллагьасул рахъалъан илгьам гьабун, Аллагьасул рахъалъан ракӀалде рехана Марямил цӀех-рех гьабураб мехалъ, долъ доб лъимаде ишара гьабизе. Дол лъимаде ишара гьабураб мехалъ, кинида буги ГӀиса гӀалайгьиссалам кӀалъана эбел яцӀцӀадавун. ГӀиса гӀалайгьиссалам кӀалъана, «Ана ГӀабдуллагьил» абун, дун вуго Аллагьасул лагъилаги абун бицун, эбел-яцӀцӀад гьавуна. Гьадаб ГӀиса гӀалайгьиссаламас абураб, «Ана ГӀабдуллагь, дун вугила Аллагьасул лагъин» абураб жо абизе лъачӀолъиялъ, гьадаб жо бичӀчӀинчӀолъиялъ къосана, къосанщинав христианав. Щай доз къосарав? Щай гурелъул ГӀиса ибнуллагьила доз абун. Аллагьасул вас вугин дов ГӀисайила абуна доз. Гьелъ къосана дов. Гьагъадинанго Аллагьас цо чиясе махщел кьураб мехалъ, бажариги кьураб мехалъ, гӀелмуги кьураб мехалъ, доб жо Аллагьасдасан букӀин бичӀчӀичӀогон жахӀда-хӀасад досде гьабунани, гьаб иблисалъул ккараб къисмат щивав чиясул ккола. Нилъеда гӀемер дорегӀан инчӀониги бажариялъул рахъ босанани, цинги кашфуялъул рахъ босаниги, къуваталъул рахъ босаниги, гӀелмуялъул рахъ босаниги, гӀемер дорегӀан ине кколаро. Нилъеда бихьана Дагъистаналда, Кавказалдаго имам Шамил хатида жанир мугьалгӀанасел гурони, рикӀкӀине гурони, чагӀи цадахъги гьечӀогон, сверунги гьечӀогон, исламалъе гӀоло кин рухӀ кьураб, кин ислам цӀунараб, кигӀан кӀудияб къуват досде данде рехун букӀараб. Кин дуниялалда тушбабацагицин къимат гьабураб досул, жакъаги кин доб къимат гьабулеб бугеб. Доб буго Аллагьас досие кьураб бажари. Имамасул нахъа гӀадамалищ рукӀарал имамасда досие кумек гьабизе? ГӀагарлъи, тухум кӀудиявищ вукӀарав? ВукӀинчӀо. БоцӀи-малищ гӀемераб букӀараб? БукӀинчӀо. Дов данде рехарал тушбабазде данде вагъизегӀанасеб къуватги, цинги доба ярагъги, рагъуе къварагӀунебщинаб жогищ букӀараб имамасул? БукӀинчӀо. БукӀинего лъида букӀинчӀеб доба? Кваназе квенищ букӀараб? Гьебги букӀинчӀо. Гьагъадинанги гьабун, Аллагьасул рахъалъан бихьизабуна, жинде вокьарав лагъасе Аллагьас кьолеб куц доб, бажариги, цоги жоги. Амма кин бугониги, гьагъадинаб къадар букӀингун цадахъ гьагъавщинав сонаца вагъана, цӀунана Аллагьасе гӀоло дин, цинги Аллагьасе гӀололъун вагъичӀеб рагъ доб букӀарабани, додагӀан халат бачине чиясда кӀвезеги букӀинчӀо доб. Гьеб буго цинги нилъее кӀудияб мисал. Гьанже жакъа нилъеца гьаб Адам аварагасда, гӀалайгьиссалам, гьасдасан бицараб, гьасул хӀакъалъ Аллагьас Къуръаналда абураб, гьужиналда хурхараб гьаб къиса щивав чиясе, гӀакълу бугев чиясе пикру гьабизе жо буго жаниб. Цинги гьаб бициналъул хӀикмат, сундуе бицараб, сунда хурхун бицараб, щиб абизе бокьун букӀараб дие гьаб жакъа бицараб жоялдаса, гьеб суал щай букӀараб, кин букӀараб бицинчӀогон суал рагьухъе тола. Суал тола буго рагьухъе. Щивав чияс пикру гьабун, жиндаго борцун, щивав чияс къазе суал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас хӀакъаб битӀараб нухаса таруларелъун гьареги нилъ. ХӀакъаб жо нилъеда хӀакъаблъун бихьизабеги Аллагьас. Дода дов нахърилълъинеги Аллагьас жинцаго тавфикъ кьеги нилъее. Нилъецаго гьабунщинаб гӀамал-гӀибадатги Аллагьас цӀунаги нилъ нилъедасаго бихьиялдаса. Гьединго Аллагьас батӀулаб, мекъаб жо нилъеда мекъаблъун бихьизабеги. Аллагьас тавфикъ кьечӀони кӀолеб жо гуро чиясда. Доб мекъаб жоялдаса нахъегӀан къанчӀезеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъеда гӀемер жо букӀуна, мекъаб жо мекъаб букӀин лъала 200 проценталъ, букӀаниги уна нахъ хадур рилълъанхъула нилъ. Щай? Бокьани дуниялалъе гӀоло букӀа доб, бокьани нафсаниял жалазе гӀоло букӀа ва цоги-цоги къасдазе гӀоло букӀа. Аллагьас гьелдасаги нилъ цӀунаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.